Amen. Good morning, everybody. Good morning, everyone. Kalahngan kihong Koht pwehki e pil ketikihong kitail ansou mwahu, kitail en kak pil pwurehng tuhpene nan time wet, de nan awa wet, me Kauno pil ketikihong kitail esingek en mour. Hallelujah, Jesus. Kapinga kihong Koht mehkoaros, pwehki komwi oh ngehi, kitail iang paiki ni menseng en kapw rahnwet, ahneki esingek ansou koaros me kitail ahneki esingek, kalahngan en Koht me ketiket pohtail nan atail mour, me ketiket rehtail, pwehki sapwellimen Koht kalahngan me pein komwi oh ngehi iang wie papaiki duwen sapwellimen Koht kapai limpoak me kitail koarusie men anahne enjoy. Hallelujah. Koht uhdahn ih Koht me uhdahn kalahngan oh limpoak nan atail mour, pohn atail mour. Pwehki esingek en mour, kalahngan en Koht me pein komwi oh ngehi, kitail pil iang kekehn ansou wet, de pil wie papaiki ansou wet duwen kalahngan en Koht. Kalahngan, mwohn ei pahn doula, I men wia ei kaping kalahngan kihong Koht atail kak pil pwurehng tuhpene nan time wet de nan live nan Facebook ong sapwellimen Koht mahsen. Kamehlele me different time me kitail mihmi loale, oh kalahngan kihong Koht. Soahng kei me wiewiawi sampah wet ansou wet. It's a lot of things that happen in this world. Kitail koarusie wehwehki oh mwahngih dahme wiawi ni sampah. It's a lot of things. It's a lot of things happen. Problem after another one. Ehu nekehr pil ehu kohda ansou koaros, problem kohkohda ansou koaros, soahng kei wiewiawi. But we just have to be still and wait upon the Lord. We just have to be strong and have courage nan sapwellimen Koht mahsen. Pwehki Pwuhk Sarawi mahsanih me irail kan me stand strong, stand until the end, irail pahn ahneki pai, mour, blessing me pahn mi rehrail. A mehlel, ma kitail pahn kilang seli dahme wiewiawi ansou wet, liki kat, dahme wiawi, it's a lot of things. Soumwahu, wasa me siniei wie wokohng kan, soangen rerrerin, ia, earthquake me wiewiawi, ia, snow me pahn pil wiawi, soangen weather kei, soangen wiepe kei me wiewiawi, soangen soahng pwukat wiahte kilelehu me uhdahn imwin ansou kerendohr. Eri, you just have to be strong. You just have to be, you know, be strong in the Lord. Pwehki soahng pwukat, soahng kan me soumwahu me wiawi, iei coronavirus, soahng kan, it's a lot of things happen in the world. News, ke open news kaidehn, it's not a good news. It's all bad news. Hallelujah. But you just have to be strong. You just have to be very, very courage and be strong in the word of God. Okay. Ire ieu me I men share ong kitail nan Luk 1, iretikitik 37. Luk 1, iretikitik 37. Luke chapter 1, verse 37. Ahpw ni iretikitik 26, wasaht, sang ni iretikitik 26 lel ni 37, wasaht kadehdehiong kitail duwen the birth of Jesus Christ, ni ansou me tohnlengo pwarehng ih Meri. Oh mie soangen peidek kei, mie soangen reason kei, mie soangen peikasalape, mie soangen confuse me Meri mihmi loale, pwehki ia duwe, ih virgin men. A Gabriel, de tohnlengen Koht ahpw kohdo padahkihong me e pahn naineki iei seri. Hallelujah. E pahn kihong ede iei Sises. Pwehki he is the Son of God. E pahn take over the kingdom. The kingdom of Jesus, e pahn sohte end, will be go all the way to forever. Hallelujah. Eri wasao me Meri me lahn kihda reason de pil peidengki, ia duwe ngehi aramas emen me I saikinte mwo. Duwehte sehse ni Pohnpei ahpw nda me, ia, ni wai me, I'm still a virgin. Hallelujah. Pure. E saikinte tuhwong ohl, e saikinte kasarawihong dahme Koht men kak kasarawihong emen. Hallelujah. A ih me tohnlengo mahsanih me koasoia duwen pil Elisabeth me pil karasaraski duwen Elisabeth. Elisabeth ih aramas emen me e pil likeilapalahr ahpw e ahpwtehn pil, e pil ialisianehr me naitikihdi iei Sohn de baptaise. Eri ih koasoia me nan iretikitik 37 e mahsanih, "For nothing is impossible with God." Oh, hallelujah, Jesus. Nothing is impossible with God. Kilang atail mind, atail reason kan de atail madamadau, atail dahme kitail medemedewe, e sohte pahrekiong dahme Koht kin medewe. E sohte pahrekiong dahme Koht kin koasoanehdi. E sohte pahrekiong dahme kupwuren Koht me kitail kin medemedewe, dahme kitail kin kilkilang. We are human. Kitail aramas me uhdahn atail madamadau, uhdahn pedeped, atail koasoandi de atail koasoi de dahme kitail melahn wie medemedewe de kilikilang, e sohte duwehte dahme Koht kin mwamwahngih de mahmahsanih de uhdahn irirong. Hallelujah. Maing ko, it's impossible me kitail pahn uhdahn medewe. It's impossible. Uhdahn ih aramas emen, oh e saikinte tuhwong ohl, e saikinte pil kasarawiong ihs me e pahn pwoudki. A iei e pahn naineki seri. Gabriel mahsanih me uhdahn the Spirit of God will be upon you. Ke virgin men, but the Spirit of God will be upon you, pwe ke naineki iei seri. Hallelujah. Naitikihdi iei Jesus, the Son of God, the one will take over the kingdom. Hallelujah. Eri me Pwuhk Sarawi mahmahsanih. A ih me Meri uhdahn kihda dahme e duwehte ah confuse, e medemedewe, mehlel. E pahn pil, ma tohnlengo pahn pil tuhwong komwi oh ngehi, ih me kitail pahn pil medewe de soahng ehu. Ahpw ih me tohnlengo sapengki me sohte mehkot Koht, sohte mehkot me Kauno sohte kak ong. Soahng koaruhsian Kauno kak ong. Sohte mehkot apwal ong Koht. Koht uhdahn mengeiong mehkoaros. Hallelujah. Pwekida? Pwe ih me Koht, He is the creation. He is the one who create everything. Hallelujah. Ih me kahrehda ih me wia Koht, a komwi sohte wia Koht. Eri, maing ko, wasaht mahsanih, for nothing is impossible with God. Dahme omw kahpwal, dahme ke medemedewe, dahme ke mihmi loalehn, sohte lipilipil, whatever you can come up with in your mind, in your own idea, in your own dahme koasoandi. Ahpw en Koht ah koasoandi, e sohte uhdahn pahrekiong atail. Ma atail medemedewe me uhdahn kitail sohte kak ong met, kitail pahn sohte kak met, ia mwomwen e pahn kak wia met, ia mwomwen, maing ko, ih me kahrehda we have to come to God. Ih me kahrehda kitail anahne kohdo rehn Koht. Hallelujah. Pwehki sohte mehkot ieu me Koht sohte apwal ong. Soahng koaruhsian, Koht mengeiong mehkoaros. Sohte mehkot ieu me apwal ong Koht. Nan ehu translate e mahsanih me, ia, e mahsanih me mahsen en Koht sohte pahn fail. The same scripture. Ehu translate nan Luk 1:37, nan nei translate e mahsanih, for nothing is impossible with God. Hallelujah. Ehu translate e mahsanih me mahsen en Koht sohte pahn fail. Oh, praise the Lord. Hallelujah. Oh, glory to Jesus. Si bringinduru bo sakaraba sende. Amen. Mahsen en Koht sohte pahn fail. Maing ko, dahme Koht mahsanih, e sohte pahn fail. Dahme Koht planter, sohte pahn fail. The seed, iei mahsen en Koht, e sohte pahn fail nan atail mour, ni ansou me kitail pahn kamehlele, ni ansou me kitail pahn padokedi nan atail mour, oh kamehlele mahsen en Koht nan atail mour. Hallelujah. Kilang dahme Koht mahsanih, oh, it will come to pass. Ma I tamataman ni ansou me re douda pohn pwohto, irail kohla palio, Sises mahsanih, we will go to the other side. That's the word of God. It's finished already. It come to pass. Ni ansou me re douda, mahsen en Koht nekier. Koht mahsanih, kitail pahn lel palio. Kitail pahn lel palio. E nekier, ni ansou me re douda pohn pwohto, irail ahpw tuhwong storm, tuhwong soangen challenge kei, soangen mountain kei, soangen sinieng, ilok laud me re tuhwong. A mahsen en Koht e nekier. Kilang, nan atail mour, ni ansou me kitail pahn seiseiloak nan mour wet, a Koht mahsaniher, e nekier, I pahn ieiang uhk. Ngehi me pahn protect omw mour. Ngehi me pahn seal omw mour. Hallelujah. Naworen ko, irail ahpw wie weriwerki. Pwe re solahr medewe mahsen en Koht, dahme Sises mahsanihio, irail ahpw uhd focus ong stormo. Ke anahne uhdahn focus ong nan mahsen en Koht. Hallelujah. Ke anahne kamehlele mahsen en Koht, dahme Koht koasokoasoiaiong uhk, dahme Koht mahmahsanihong komwi, dahme Koht mahmahsanih duwen komwi. A ke dehr kilang dahme ia, ke kilikilang ansou wet. Ke dehr kilang dahme ke kilikilang ansou wet. Ke anahne kilang what God says nan sapwellimen mahsen. Dahme e koasokoasoiaiong uhk, dahme e mahmahsanihong uhk. Ma Koht pilukadahr, ma Koht mahmahsanih me uhdahn ih ko aramas special men, hallelujah. You are the child of God, hallelujah. By his stripe we are healed, hallelujah. Oh ke anahne kamehlele, ke anahne uhdahn kamehlele ansou koaros. It doesn't matter dahme storm kohdohng nan atail mour. Pwehki Koht kakohng mehkoaros. Ih me wasaht e mahsanih, for nothing is impossible, all things are possible. Oh, soahng koaruhsien Koht kakohng mehkoaros. Ih atail uhdahn koapworopwor, ih atail iei Kauno, pwe e kakohng mehkoaros. Kitail anahne kamehlele nan sapwellime mahsen. Pwe Pwuhk Sarawi mahsanih nan Sohn 1:1, e mahsanih me, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Hallelujah. Mahseno e ketier ni tapio. Eri e kesempwal ong komwi oh ngehi, kitail anahne uhdahn kamehlele mahsen en Koht. Pwehki nan ehu ire me I koasokoasoia me mahsen en Koht sohte pahn fail. Nan wasaht e mahsanih me nothing is impossible. Hallelujah. Wehwehki dahme Koht mahsanih, e sohte pahn fail. Dahme Koht mahmahsanih, e sohte pahn sohrala. Pwehki Pwuhk Sarawi mahsanih me lahng oh sampah pahn sohrala, mahsen en Koht sohte pahn sohrala. Eri I men kakehlaka uhk, I men ansou koaros I pil koasokoasoia mahsen en Koht, I men lahng kakehlaka ei mour. Hallelujah. Dahme kitail melahn sohsohpai, dahme kitail melahn en lelohng ansou wet, soahng kan me kitail kilikilang, soahng kan me kitail wie rongorong, soahng kan me kitail pil mihmier loale, me challenge atail mour, me melahn pwupwus atail mour, me melahn uhdahn pasupasur atail mour, de uhdahn melahn pakapakera atail mour. Kitail anahne stand in the word of God. Kitail anahne uhdahn kesiker nan mahsen en Koht. Ia mwomwen ei pahn kesiker nan mahsen en Koht? Ia mwomwen ei pahn kesiker nan mahsen en, I anahne claim mahsen en Koht. I anahne medemedewe mahsen en Koht. I anahne koasokoasoia mahsen en Koht. I anahne uhdahn momourki mahsen en Koht. Hallelujah. I anahne uhdahn meditate day and night nan mahsen en Koht ansou koaros. Amen. Eri e kesempwal ong kitail, pwehki me pahn kak kihsang uhk nan dahme ke medemedewe kan. Ma ke pil ahneki soumwahu en coronavirus, e pahn kihsang uhk. Hallelujah. Ke pahn base nan mahsen en Koht. Ma ke pil soangen challenge kan, soangen temptation kan, soahng kan me kohkohdohng uhk nan financial problem, nan family problem, nan relationship problem, nan peneinei problem, nan pwopwoud, nanpwungen pwopwoud problem. Ni ansou me ke pahn kesikerkihda mahsen en Koht, ni ansou me ke pahn loalopwoatehng mahsen en Koht, kaidehn ken loalopwoatehng te rahn ehu, ia, rahn riau de wihk ehu. Koht mahsanih, Koht mahsanih me nothing is impossible. Eh? Koht pahn uhdahn wie iei, kapwaiada mahsen en Koht, fulfill sapwellime mahsen en Koht, ni ansou me kitail pahn stick ong, ma kitail sohte pahn compromise mahsen en Koht ong nan atail mour. Eri kesempwal ong kitail, pwehki dahme tohnleng o kohdo ndaiong Meri, me iet dahme pahn wia, Spirit of God will be upon you. Ke pahn naineki seri, iet, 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 iet. Instruction, mwahu, soahng koarusie. Hallelujah. A Meri ahpw confused, ahpw koasoia, ia duwen ngehi aramas meipwon men, eh, virgin men. Ia mwomwen ei pahn kak, ia, naineki seri? Ia mwomwen soangen? This is our, kitail pahn nda me human mentality me kitail sohte kak, duwehte sohte lel nan sang dahme Koht mahmahsanih. Eri dahme Koht mahsanih wasaht, kitail anahne uhdahn kamehlele. Pil duwehte Abraham ih Sera. Koht inowengehr Abraham me uhdahn kadaudok kan pahn duwehte usuhn pahnlahng, duwehte pikin pohn oaroahr. Hallelujah. Oh, Jesus. Me re pahn, e pahn kadaudok kan pahn uhdahn ngeder, ngeder, ngeder. Millions, eh? Yet, Sera doubt. Abraham pil kohdo lel, pil time ieu me pil doubt. Pwehki re mihmier nan soangen sounpar me kitail koarusie wehwehki me, oh, even the doctor, pil toahkte kan pahn koasoia me, oh, uhdahn, e solahr kak. Hallelujah. Ngehi pil wia kamkamehlelehte. Hallelujah. I pil wia kamkamehlelehte. Nothing is impossible. All things are possible to God. Sohte mehkot ieu me Koht sohte kak ong. Koht kak ong mehkoaros. All I have to do is stand in the word of God. Claim mahsen en Koht. Kamkamehlele mahsen en Koht. Ih ahi pwukoa en mwo. Ih omw pwukoa, kamkamehlele. Speak it out. Confess it. Kamkamehlele nan mahsen en Koht. Ih omw, dahme ke face nan mour. Hallelujah. Sohte lipilipil dahme ke malahn face nan omw mour, me ke malahn tuhtuhwong nan omw mour. Sehdan pahn ndahng uhk iet akan. A kowe ke anahne speak the word of God. Sehdan pahn nda, ke pahn sohte kak. Koht mahsanih ke kak ong mehkoaros. Amen. Pwuhk Sarawi mahsanih nan Filipai. Hallelujah. 4:13 e koasoia, eh? Oh, Jesus. Ih me wia atail source en mehkoaros. Sehdan pahn ndahng uhk met, ke anahne speak the word. Sehdan pahn kihong uhk soangen madamadau kan. You have to meditate on the word. Sehdan pahn ale sin takai kan katehkin uhk, sin, kaidehn pil sin takai kei me kin malahn katikatehki nan atail madamadau de soahng kan. Tamataman me pil atail madamadau wia battlefield nan atail mour. Ih wasa me maun wiewiawi ie. Iei atail madamadau. Ih wasa me kin kohdo ie, a kohdihla nan mohngiong, eri wihla mwekimwekid, kapwaiada dahme wiawi. Eri ih me kahrehda kesempwal ong kitail, kitail anahne claim, kamehlele mahsen en Koht nan atail mour. Hallelujah. Pwehki Pwuhk Sarawi mahsanih nan ehu translation, Luk 1:37, God's word will never fail. Nan nei translation e koasoia, for nothing is impossible. Hallelujah, with God. Nan ei translate e mahsanih me the word will never fail. Hallelujah. Dahme ke malahn kamkamehlele nan mahsen en Koht, dahme ke malahn wadwadek nan mahsen en Koht, dahme ke malahn uhdahn kilkileim, pronounce ong nan omw mour mahsen en Koht, ih me pahn pweida. Kaidehn dahme sampah pahn wiahiong uhk, kaidehn dahme tepel. Ih kasongosong kan met, ih challenge kan met me kohkohdohng kitail. A komwi oh ngehi mie atail authority. Kilang, soahng me I pahn padahkihong kitail, uhdahn Sehdan sohte ah authority, ahpw mie ah power. Satan have the power, but he has no authority. Sohte ah authority. Komwi oh ngehi has that power, authority nan atail mour. Oh, hallelujah, Jesus. Sipringki kiki pwosante. Sipringki ondoro. Pwuhk Sarawi mahsanih me Koht pwilkihong kitail authority, eh? Koht ketikihong kitail iei rule to overseas en dahme surround kitail, kaidehn pohn aramas, ahpw dahme pahn soangen kakaun atail mour, soangen me en tepila widing kan, you can speak to it, you can overcome it, ke kak tiakedi douluhl. Hallelujah. Ni ansou me ke pahn poahsoankihda mahsen en Koht nan omw mour. Eri kesempwal ong komwi oh ngehi, what, dahme kitail medemedewe, eh? Dahme kitail medemedewe, e sohte duwehte dahme Koht medemedewe ong komwi oh ngehi. Hallelujah. Is higher than our thought. Ih me Pwuhk Sarawi mahsanih. Ahpw ih me ke anahne kamehlele dahme Koht mahmahsanih nan sapwellime mahsen. Amen. Eri ih me I men kakehlaka kitail ni menseng kapw en rahnwet. Oh, hallelujah. Ansou wet e pil dakadahr ketipin et, ekis lomwlomwur wasaht, ahpw ketipin e pil dakadahr, kasalehda duwen kalahngan en Koht. Pil mihmi loale, pil kasalehda duwen kalahngan en Koht. Ih me I men kakehlaka uhk ni menseng kapw en rahnwet. Claim mahsen en Koht, medemedewe mahsen en Koht, poahsoankihda mahsen en Koht. Pwehki ire riau wet ehute, different translation, uhdahn sair ahi mour ni ansou me I pil pwourda pil wadawadek ni menseng kapw en rahnwet. Eri ih me I men seweseikin kitail, kompoakepahi, dahme ke medemedewe ong nan omw mour. You have to keep trusting the word of God. You have to proclaim the word of God pohn omw mour. Hallelujah. Soahng ih me I koasokoasoia, ma soumwahu de sohte lipilipil nan omw mour, dahme ke men anahne fefei, sohsohpai. Oh, kapingahkihong Koht pwehki ih me kahrehda mie mahsen en Koht. Ih me kahrehda kitail wadawadek mahsen en Koht. Ih me kahrehda Koht mahsanih, nothing, for nothing is impossible with God. All things are possible with God. Dahme ke medemedewe me uhdahn e sohte kak, Koht kak ong mehkoaros. Ni ansou me ke pahn uhdahn poahsoankihda iei mahsen en Koht nan omw mour. Hallelujah. Ni ansou me ke pahn uhdahn poahsoankihda dahme mahsen en Koht. Eri e kesempwal ong kitail ni menseng kapw en rahnwet. You have to stick the word of God. You have to base on the word of God. Because nothing is impossible. All things are possible with God. Thank you. I will pray for you. Father, thank you for your word. Thank you for your people. I pray for them. For those who are sick will be healed in Jesus' name. Irail kan me mihmi nan kahpwal en sampah wet, they will be set free in Jesus' name. Soangen chain dahme kolokol irail, I break it in Jesus' name, that chain to be set free in Jesus' name. Nanpwungen pwopwoud me problem will be healed in Jesus' name. Nanpwungen peneinei will be healed in Jesus' name. Nan soangosoangen problem kan, nan mwomwohdiso, sohte lipilipil, community, peneinei, oh, in Jesus' name, I speak to that lies of the devil nan arail mour, the confusion spirit, we rebuke you in Jesus' name. Kalahngan Maing Koht, I pray, ren kak ahneki oh se kak ahneki iei kakehlakahkin kiht Maing Koht oh kamehlele mahsen en Koht nan at mour. Because nothing is impossible. All things are possible to you, O God. And your word will never fail. In Jesus' name I pray. Amen. God bless you. I see you next time. Love you all.